Duniyair mazé ze maincé néki áththéng lari zane, manúic iínoré honíkka agát goittó saádde óile, éidilír sáñte honíkka manúic iínoré agát gorí nofaré. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Keén asó mor Ruáingga zati bái boinain? Acá gorór mor onorá ze durot asó, hé durot sóiyi salamot asón bóli. Alhamdulillah, mui bála asóm onorár doborte. Aijja onorár muúntu eén ekkán kimoti hóbor loiré házir óiyum. Fottí ekzonottú endilla kimoti hóbororé soón gán edde ar fúnon gán bicí óti bicí zorurot. Hás gorí aijja din tarík óilde 7 tarík, 3 mac, 2025. Acá gorór mor onorá hóbororé cúruttu lóti céc foijjonto soóin bóli. Ar saiyóre onorá bídiyo céar mari don bóli. Onorá bídiyo céar maronor zoriya fottí uggúa Ruáingga bái ar boinainde zaáte néki saít fare, onorá fottí ekzonoré saibólla, fúnibolla cúzuk gorí diban. Tóile aijjar hóbor ibár mazé saiyúm de, onorá becbák báiyainde ar boinainde sinó de héçe bútottu zibá néki mastor Muhámmod Sólim asé, ibáye bicí óti bicí meénnot goijjé, zibá néki taekwondo training asé, ibá kempór mazé cíkaibolla bóliyoré, ziín néki Bangladecór usat lokkar hókumotor ofisar ókkol asé, iín loidde, ar ziín néki Bangladecór Ruáingga rifuzi kempór mazé tirifol RC asé, iínoré bicí óti bicí aros gorónor fore, zibá néki Bangladecór hókumot asé, ar tirifol RC asé, ibár torfóttu íba parmícon foonor baade, zendún néki Ruáingga rifuzi kemp asé, iínor mazé Ruáinggar maiyafuain morotfuain iínoré taekwondo training hoóde ibá dahá cúru goijjé. Ar taekwondo training ibá zodi onorá cíkit faron ar zanon de ótigile nizoré nize protect goittí onoráttu asan ói zaiboi. Ar honóggua zodi ducmone héndilla honíkka zodi onoráre agát goittó saádde óigile honó hálotor mazé éidilír sáñte agát gorí nofaríbo. Yárfore zendún néki Ruáingga báiyain ar boinain iíne training loór, itará asé bicí meénnot gorér. Ar meénnot goródde óigile eén ekkán hotá asé de, meénnot hoóde ibá honó ottór mazé zaya noó, honó ottór mazé bekar noza. Meénnot hoóde ibár fólafol eddin no eddin faiza. Yiánolla bóliyoré hás gorí añára Ruáingga komiunitir bútore zendún néki taekwondo training cíkodde báiyain asó ar boinain asó, acá gorír onorá mon di diyan diyoré onorá nizor sébokore nize saibón bóli ar nizor zendún néki muúmor fiucar asé, yiánoré mustakboloré banai zaibón bóli. Ar zendún néki hás gorí mastor Muhámmod Sólim hoóde ibár ekkán eén meénnot asé, ze meénnotor zoriya añára Ruáingga komiunitir bútore becá óti bicí maiyafuain morotfuain héndilla muúmikká zai faribóu de héndilla dahá zar. Híyarfore zibá néki mastor Muhámmod Sólim asé, ibá uggúa eén onest manúic de, hondilla hoisé óile híbaye nizoré nize ze elómman cíke hé elómman ar zone daháibolla kucíc gorédde, hénnan añáráttu zana zar. Añárár hóbor soóiya, fúnoiya, laik, komen, céar goróiya onorá beggúnoré tehe dilor sáñte cúkuriya. Onoráttu zodi endilla interesting hóbor ókkol faito mone hoilé onorá añárár YouTube ceneloré sabskraib gorí rakíban ar Facebook pejoré folo goittí noforáiban. Aijjar hóbor bóille dur. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu.